Waprofetelwa ilizwi. Hlaba kusebandleni amathambo abe nenyama nemisipha abe nezwi. Saqala salizwa izwi likaJehova. Bashumayele izwi lonke singalizwa. Basilanda ezindlini kodwa singalizwa. Kodwa noma sihlangana nedabula enjini ubaba basaha. Hlaba kusebandleni saqala salizwa amanzi. Kamayetsi. uNkulunkulu makakubusise. Modimo a o hlohonolofatse. Nami anginike okwami. Le ntate a mo nehetsa. Khotso. Khotso. Nemvuthuluka naye wakule ndawo. Nami ngibona ichapha. Yena uwele ke tse mphopotsanenyana. Khotso. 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 Nabantwana bakho niphile Le bana ba rona ba phele le phele. Ngoba siphila ngokuthandazisana. Hobane re phela ka ho rapedisana. Khotso. Khotso. Asibona abakuthi bokuhleka. Ha re rona ba ho tsheha. Kungakho lolu thando lele elabazalwane lihleli njengoba lihleli. Ke ka hoo lerato lena la bazalwane le dutse ka Njengoba bezile bese ngenxa yothando yokuthi bazothandazisa ba tlile ka uMemakgatela. lerato ba tswa ka rapedisa mme wa rona mme Makgatela. Ngoba inqabile lothando lo. Hobane lerato lena ha le sa le teng. Khotso. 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 Kunalethando Lerato lamaziko. lena la meno. Khotso. Khotso. Kunalethando elisuke ekujuleni. Le lethando la Uthando tswang langempela bodimong. aliphelele. Ha le fele. Khotso. Noma lenziwa kabi. Lona liyabonga. Lona liyabonga. Khotso. Ngoba uthando likalona lasemhlabeni. Ha se la mhlabeng. Lona kusebentheni. Ukuthi mama kade bephila. O re mme Makgate bephila. Nami besingiyahlephulelwa Lana lo. a ba sa hlephohelwa lerato Ngikwazi le. ukubabona abantu. A tsebe ho bona batho. Ukwazi ukusebenzela A tsebe abantu ho sebeletsa batho. ngenhliziyo ejule Ka kuthwesa ka busabatha. pelo e tsebileng. Khotso. Khotso. Ummela abantu abalimake. Bana bo baba simangele. Khotso. Uthi ubaba ngeke aze aye. Ngoba bese ushilo. Uba ugogo uyamazi. Khotso. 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 Ugogo ngiyamazi. Uthi ubaba uyamazi ugogo. Udala sinaye. Kudala remnandi. uNkulunkulu makakuphilise. Ore Modimo o phedise ma. Kube kuhle. Ube hotle. Angifuni ukungena emoyeni. Uthi aba Ngoba tlokela moyeng. ngingasithanda zonke ngeke kulungele. Hobane ha ka etsa mono ke ko Manje ngoba ilanga lesikhashana esincane. Hobane le letsatsi nako e kgutshwanyana. Khotso. Khotso. Kulihlonono. Kunenhlanhla. Omamelang. Umuntu olalela ilizwi. Nxa ulilalela uliyenza uyobusiseka ekungeneni kwakho nasekuphumeni. O tsweng. Kodwa nawuphikisana nalo kulama kusebandleni yonke le nto kulama kusebandleni izoba siqalekiso endleleni yomuntu. Tseleng ya motho. Ngikhulumi ngani? Uthi ha bue ka yena. Ngikhuluma ngani? O bua ka yena. Khotso. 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 Kodwa nawulilalela uliyenza ulilandela liyokubusisa kuze kube khona phakathi. Fitlhela o fitlhela. Noma kade noma bakakuthifela ngabathi wena bonga uthi Jehova ungakimi umsebenzele uphenduka imede noma kusebathele amasulela kuyo noma kusebathele wena ubonge Wena o lebohe. ngoba umvuzo wakho Hobane moputso wa hao o moholo lehodimong. Khotso. Khotso. Ngifuna ukuya kude. Uthi ubaba akafuni ukuya kude. uNkulunkulu makakubusise Ukuba Modimo a o hlokomela. ungalali na kakhulu A se ka o ya haholo. kodwa ngiyazi ukuthi umuntu olaka wena Hobane wa tseba ke motho wa onolaka o no mo ana le akakhulumi bohale. kabili Ha kathathu. bue habedi hararo. Khotso. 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 Kunabantu baphilisa ngezwi nokukhalimela kanye laba kusebatheni kodwa abanye abantu bangamqondi. Ba sa Laba kusebatheni abantu banikwe ngendlela ezihlukene laba kusebatheni kodwa lisele musisise Mo utlwisise. ukuthi ikhona le nto Ho thwe ke ntho ena. alwa nayo. A lwanang le yona. Khotso. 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 Nimusize. Le mo thuse. Laba kusebatheni ningamlahli. Laba kusebatheni nihambe naye. Nimunikeze amandla. Laba kusebatheni nayikhala. Nayikhala. Le ha e lla. Nayikhala. Le ha e lla yena. Nina nisabele. Lona le thuseng. Ngiyabuya mama. O ya kgutla ntate. Mama ngiyabonga nangikubona. Wa leboha la yena ntate. Khotso. Sisuka kude nomama. O teng ntate ba tswa hole le mme. Hayi kodwa bazokushonela. O ka ba mpa letsatsi le ka nyamela. Khotso. Angithi ungilayele. A ke re ntate o molaetse. O tla ka se ka ya Manje katleleng. yiyo le nto manje. Manje ke Abantu yona. bama ngilahle. Kgotso! Kgotso! Modimo le hlohonolofatse bona ba ntate la utlwa. Kgotso! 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 Modimo nfe matla. uNkulunkulu aninike amandla. Le mamele batswali ba lona. Lilalela abazali Le benu. latele bona. Lilandele bona. Kgotso ya Jesu. Le latele bona. Lilandele Le tla bona. bona kganya. Uzobona E tla ba ukukhanya. teng. Izoba khona. Kgotso ya Jesu. Ba bakgethwa na bakgethuwe. Bakgethuwe hore ba tsamaise setjhaba. Kgotso ya Jesu. Latela tse ka nko. Kgotso ya Jesu. Ngwana. Ungabuzi. Ungabuzi na ufuna ukubuseka. Kulama usebahleni. Ungabuzi. Kodwa wena landela. Kulama usebahleni. Uhlale othandweni elikaJehova. Kuze kube mphakade. Kgotso. UJesu nayehamba nabo. Mngana Jesu ha tsamaya le bona. Ababona ukuthi uhamba nabo nje. Abona Abasekho ba eduze. lena mpa bona hore ha ba sa le haufi le yena. Athi masihlaleni sibambe umthetho. A re ha dule fatshe re tshware molao. Kgotso. Kgotso. Athi igatsha ngalinye lingahlalanga kimi. A re lekala le leng le le leng le sa dulang hantle ho nna. Athi liyasuswa kimi. A re le a tloswa ho nna. Kgotso. Kgotso. Athi igatsha linamathela kimi. Lilama kusabathela. Athi liyahluma. Lilama kusabathela. Liyahluma. Le a kgaoha. Liyathela. Le lo- Athi hlaleni othandweni lami ngoba nami ngahlala othandweni likababa. A re dulang leratong la ka hobane le nna ke dutse leratong la ntate. Kgotso. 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 Nasingabuzali ukuthi lo uSt John's waseKhatmisa. Hore ka Kashmisa. Kgotso. Uthi yena A kwaharamisa. bona kwa hara masang. Kgotso. Mme ke a tshwantsha pela ke A ke tseba boya fanisa tjena. Re khuluma lelimi le bua puo ya kwana. Le khulume le language ya. Kgotso. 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 Tshwanetse le ratane. Fanele ukuthi sithandane. Singisathetsana. Singathesi singakhohlisana. O kwa e bona e ntjha. O ka ba bona Ha ke ntjana. tshwanise batho ka ntjha. Ha tshwantse ba. Ntjha na e tlo loma. Ha e tlo loma o etsa jwang? Kanti ka nako eo ka hare. Kanti ka E nako. tshwere leloma. E tshwere mong. Kgotso. Ha ke batle lerato le jwalo. Ha batle Ke rata lerato le. lerato le tshikamisa wa sa ka O thaba. lerato la la Le phuma ngaphakathi. Le tswang ka hare. Kgotso. Ha ke bue ho lona, ke bua ka nna. Yini, Ha o ka bala ukhuluma batho, ha ke batle ho bua ka batho. Kgotso, Jesus. Kgotso. Kgotso. Ke re Modimo a hlatse pelo ya ka. Ke rate batho le ka mokgwa. Athanda ngabantu Ke ngempela. ba sebeletse e le ka Basebenzele nnete. ngempela. Kgotso. Kgotso. Ke se ka wa seba. Ke bue le ka bona. Ukhuluma ngabo. Modimo wa ntate Masango a be ai. uNkulunkulu Ke cela uxolo ba. uthi ubabukela intethelelo baba. Ngoba nangijika ngapha bangilethela lokho nangijikela ngapha. Awashe baka- Banika lokho angiboni Awu, mfowethu. uthi Bangaze bethi ngingagwarasa. Athe mhlawumbe uthabisa dihlong. Kgotso. Kgotso. Bangaze bethi ngiyakwekwa khaya. Kanti abantu Ke moya. Ke moya. Uyakhathisa. Uyabuyisa. Uyakhathisa. Kgotso Jesu. Kgotso. Kgotso. O hlatswa dipelo. Ugeza izinhliziyo. O suka re na o sa batle motho e mong. Ungathi wena ufuna A be se o omunye. tshela moya o ye mong. A se ka rata Uthi motho eo wena o sa angathandi. mo Lo wena umuntu ongamthandi. A se lerato le. Sithando le. Kgotso. Lerato la nnete. Lithando La la wa nnete. thola ba lwana. Noma ba thola Tsatsi le. ba arohana. Hlukanisa. O re kopana Uthi hlanganani. le bana ba ntate Ningabantwana bakababa. Kgotso. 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 Ke a kisa maka ka thata. Umsebenzi. Kgotso. Kgotso. Nna ke sa e bua puo. Uthi baba uyayikhuluma le nkulumo lena. Kgotso. Ha ke re wa e tseba mme, wa e tseba puo eo. Uthi ubaba uyayazi le Mme nkulumo ka tswa lena. lapeng mona. Uyakhuluma Ya be fihletse. Ke be ka dula 7 days. Wakhuluma Ke sa ebehlala tsebe ho bua 7 days. puo. Ya tswa. Angakwazi ukukhuluma ukukhuluma ukuzalwa. 7 days ke be ka bua puo ya ka e ke tswetseng ka yona. Nna ke tswa ho porofeta Ntate Matsoso. Mayebuya kuprofita baba Matsoso. Kgotso! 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 A fihlile Ntate Masango. A re kajeno lena a ke ke wa bua puo ya Angeke hao. ukhulume Feela o tla bua puo o sa e tsebeng. Uzokhuluma inkulumo ongayazi. Ai, ha ke bua ditaba tsa ka bona bona. Athi akhulume Ha ke indaba zakhe. kgutla ke batho ho bua ka nna. Ke batla ho bua ka mme Makgati. Ufuna ukukhuluma Ke ngomama mona ka mme Makgati. Makgati. Lapha Ke ngomama mme Makgati ha a phele. Uthi makaphile. Kgotso Jesu. Ke se thapelo. Usemthandazo. Kgotso! Kgotso! Le ntshwarele batswadi ba ka. Mthethelele bazali uyakuye baba. Kgotso! Wa tseba hore ka nako e fela moya Uyazi o be o ngesinye isikhathi tshwara, umoya- O bo o senya pela batswadi. Bese umosha phambi kwabazali. Kgotso. Mara ehlile a ke le ngwana tshwantse a tataye awe pela batswadi. Kufanele ukuthi umntwana ufanele A tlo tseba ho hodiswa hore ho ya akwazi pele. ukuthi akhuliswe. Kgotso. Ba tshwana le bomme le bontate. Intethelelo bobaba nabo Modimo a hlohonolofatsa letsatsi lena. Kgotso Jesu, a le fe matla. Kgotso Jesu, le sireletse tsa mo makgatebe. Le etse ke etsetse nna. Senzele mina.